بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Тхо укхаза гулденнараш цхьорой да тхо. Укх ГӀалгӀай мехка даха а дахаш, укх гӀалгӀашта хиннаш дола дикадар деча дика хеташ, водар деча хала хеташ, царца дика мо бала Ӏовша-Ӏовша дахаш дола цхьорой да тхо. Тхо цхьорой укхаза гулдалара бахьан малагӀа да аьлча, вай тахан Дала кхел рузкъа хинна вайна оттаваьча главас, хьалха латташ волча вай мехкда ва, Мухьаммад-Ӏали Калиматова даь долаш дола къамаьл, из тхоашта новкъа хиннаб. Цхьа оаха ахча деннадар, склеп тоае цхьорошта, баьхка-баьхкача цхьорошта ахча деннадар аьнна. Из цу къамаьлах, дий хьона, цар склеп ахча дӀадихьад, 8 миллион ахча дӀадихьад, е из хӀама тоаяь яц, е ахча дац аьнна, из къамаьл даь. Из хӀама, из ахча тхога кхаьча доацилга, тхо цу юкъе хинна доацилга, оаха дийха доацилга, из дӀаала аьнна, оаха еш йола обращени яр Мухьаммад-Ӏали Калиматова, цунна ховргдолаш. Е оаха е ахча дихьа дац, е дийха дийха дац, е дий хьона цу балха юкъе даха дац. Тхона хьатӀадиллад оаха даь доацаш дола хӀама. Из хӀама хала хет тхона, из хала хетаргда тахан оаха ер къамаьл дӀаду. Оаха дихьа доацилга шуга дӀахайташ. Укх вай глава ва яхача Мухьаммад-Ӏали Калиматовга ях, хӀаьта берригача, дий хьона, гӀалгӀай мохкага ях. Тхога цу ахчах, цу хӀамах цӀенда, тхога е 8 миллион кхаьча дац, е цхьа капек кхаьча дац. Е оаха цига, дий хьона, белхаш леладаь дац. Из ахча мичахьа денна да, мича даха да, мичахьа денна да, из шоана шоашта ха деза, шоаш мичахьа диа да. ХӀанз иштта яхьа хӀама доландаь тхо вӀашагӀкхийтта, из оаха шуга дӀаях, из хӀама. Тхо къамаьл де гӀийттадар, дӀадаха гӀийттадар, из вӀаштӀехьадаьнна дац тха. Тхоай вӀаштӀехьадаьнна доацандаь, кхы тха хӀама, ер къамаьл оаха дӀаду, эггара хьалха главайга ду, гӀалгӀай мохкага ду, дий хьона. Тхо цу хӀамах цӀена доландаь. Тхо цунна хьатӀадилла йолаш йола из цӀи, шоай даь каш дехка, хӀама йоаккхаргйолаш я яхаш дола къамаьл хоза къамаьл дац, моллагӀчо дувце. Так что, Мухьаммад-Ӏали, из хьай ахча мича дахад, хьажалахь, хьай кочан йолчар фу леладу хьажалахь, дий хьона. Из тхо цӀена да хьона цу хӀамах. والله أعلم.